ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An aton oras, may-ada na kita 13 minutos na nakalabay ha alas 9, sangkay. Maupay nga aga. Good morning. Aba, welcome ha aton taramdan. Part 2 naman an mga sumat palibot dinhi ha aton probinsya, Eastern Samar. Sumat Estehanon, sangkay. Siyempre, may-ada gihapon mga sumat ha gawas hiton aton probinsya, ano? Bug-os nga Region 8, bug-os nga nasod Pilipinas. Yan an ngaran hiton aton station manager, Ate Ruth Bunda, Chief Texter Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon kabakyang. Didi naman ha master control nagpapabilin, Coach Sir Eufem Buna Jr. At diin kamploan la gihapon iton iyo kaupod, Kampang, ada hiton kaalas 10 yana nga takna, ano? Magdiro-dilain nga mga impormasyon ipapahat, ipinaagi gihapon hiton aton mga partners ha news production team. Tikang kanda Ate Pen Pumida, Ate Sok Aberia, and Ate Daisy Lolosa Belizar. Aba, happy holiday, sangkay. Regular holiday, ano, kay Rizal Day yana. Rizal Day diin kanina in nanguna hi President Ferdinand R. Marcos Jr. hadton commemoration hiton 129th, ika-129 nga anibersaryo hadton heroism ngan martyrdom hiton aton pambansang bayani, Dr. Jose Rizal. Didto naman ha Rizal National Monument or didto ha Rizal Park, City of Manila. So, adton anniversary commemoration, nakaangkla hiton tema sa pagbabangon ng mga mamamayan, aral at diwa mo ang tunay na gabay. So, sumala hiton National Historical Commission of the Philippines or NHCP, adton commemoration yana nga tuig, siring pa man, remembers the immortal lessons from the life and the works of one of our country's national heroes in facing new challenges as a nation and people. So, adton event kanina gin-organisar hadton Armed Forces of the Philippines or AFP, the National Historical Commission of the Philippines or NHCP, ngan the Order of the Rights or the Knights of Rizal and the City of Manila. Yan, so regular holiday sangkay ngan buwas naman, syempre, special non-working holiday, New Year's Eve, ngan regular holiday iton Thursday. And of course, pag-abot hiton Friday work suspension, ha ilarom hiton Memorandum Circular Number 111. Yan, so enjoy ta iton halaba nga bakasyon. Nakapagbakasyon gihap kuno Ate Diana, no? Ayan, mapaso-paso nga morning, maupay iton kasirak ni Mr. Sun yana nga takna, salit enjoy ta, ano? Particular na dinhi hiton City of Borongan na malamrag la. 27 degrees Celsius iton aton air temperature, but feels like 31 degrees. Pero bisan nga kon nasiling Mister Sun, mostly cloudy didi iton aton update, ano? Ngan may-ada gutiay nga porsyento, 30% ngada 40% nga tsansa hin pag-uran. Niyan pag-abot hiton alas 10 ngada ka alas 12. Pero so far, magpapabilin maupay iton panahon ngada na hiton kahalag. Anyway, sangkay gutiay man la iton nga porsyento. At least, diri mapaso, ano, hiton iyo paglalakat. Paglalakat, panakada, yana nga takna gid, aw, kaupay, ano? Aton mga damo pa dida adton ipanarakada. And syempre, makarawat kita hin mga reports tikang ha field. May-ada na kita ngadi senyales, syahan unahon ta, ano, antes adton iba pa nga mga impormasyon. Tikang kan Ate Pen, hi Ate Pen, adi iton tatawagan ta, ano. May pag-isumpay ini sangkay hiton pag-aghat hiton Eastern Samar Provincial Hospital ngada hiton publiko nga likyan iton paburuthon ha pagtapo hiton bag-o nga tuig. Adi linya telepono, aton karawatan report matikang kan Ate Pen Pumida. Radyo Pilipinas Report. Ate Pen, good morning. Yes, good morning, Dayan. Happy New Year. Yes, Happy New Year. Kuan pa kita yana, naka-leave. Diri pa maupay it at pag-abat, ano, labot la nga holiday, pero sobra iton aton asthma. Anyway, na, kuan naman kita, bangin kita makatapon dida, ano. Oh, di ka pwede, ate, dumuok hit nga mga nagpapabuto. Yes, uy, number one, diri ko it talaga diretso la it, ilabi na yana kay naka-nebulizer, ak nagne-nebule kita, ano. So, sobra, salit kinahanglan rest talaga, ano, kita. Anyway, under medication naman, pero adi la gihap trabaho kita, ano, sige iton aton pagpabatak hin mga balita. Thank you ngada ngay-an kan Doctor Jessica Sabalbarino, iton aton chief, ano, han ESPH. May-ada hira kampanya yana, ano. Permi naman in, nasiring hiya Doctor Jessica, kada tuig, kada sugad hini nga panahon, natapo hiton bag-o nga tuig, kumbaga normal, ano, nga sugad hiton ira kampanya, diri la dinhi ha aton ha probinsya, ha bug-os nga Region 8 ngan bug-os nga nasod. May-ada hira yana tinatawag iwas sa paputok, ano, yana nga bag-o nga tuig. Although, nasiring hi Doc Jessica, waray pa man nahitala. Thank you, Lord. Ano nga mga nagin biktima hin magkaiba-iba nga mga firework related, ano, nga mga injuries. Pero didto ha region, may-ada na. Unina aton babasahon adto na pinaka-latest, ano, from DOH Eastern Visayas. So, diri pa la in maiha nga igin-send ha aton, ano, nga video ni Doc Jessica. Maupay nga aga ngada hiton aton mga frontliner, no, han Eastern Samar Provincial Hospital or mga RHUs sa dinhi ha aton probinsya. Adton ira ini panawagan ngada hiton publiko nga likayan naton an paggamit, ano, hin paburuthon. Siyempre, yana nga pagtapo hiton bag-o nga tuig kay siring pa man kon may-ada nagpapabuto, diri maiiwasan nga posible may-ada maigo, may-ada destroso, ano, nga magin hinungdan. May-ada didi nga aton ipapabati dayan, ano, didi hini nga ira campaign na pinaagi hiton video. Mababatian naton kon aada kamo ha radyo, kon naka-live stream, makikita niyo iton syahan nga magyayakan hi Doctor Michelle Simplicia Glubio, surgeon ini hiya, ano, dida ha ESPH. Siring niya, bisan kon malipayon iton celebration, ano, hiton New Year, may-ada hini kaakibat, ano, nga peligro. Kumbaga, kon magpapabuto. So, pwede naman iton maiwasan. Salit pahinumdom ini nira, sugad man aton liwat mababatian hi Sir Billy Jude Regala, ER nurse naman in. Hira ini iton natapo dida, naka-duty in hira yana, waray in hira leave, ano, iton aada hiton aton mga health workers, labi na iton dida hiton mga hospital. So, siring pa man ni Sir Billy, kada tuig, pirmi ini nira nagigin eksperyensya, no? Labi na dida hiton ER, hiton emergency room, pare-pareho nga mga kaso, may-ada mga nagkakapuputlan, ano, hin tutudlo, may-ada mga kaso hin mga kasunog or mga paso, ano, dida hiton kamot, or iba pa man nga mga fireworks related injury. Pero ini hiya nga mga insidente, pulong ni Sir Billy, may-ada hini mga pwede iton hiya malikayan. May-ada naman suggestion hi Ma'am Christina Joy Garol, iton ER nurse, nga siring niya, diri kinahanglan an paburuthon para magin malipayon, ano, iton pagtapo hit bag-o nga tuig. Bamaat han una pa, han mga kagudtian pa kami dayan, ambot kon nahiabot ka, nga imbis nga nagpapabuto, may-ada dida gindadanas nga kaldero. Oo, ate. Oh, nahiabot ka hit? Oo, may-ada ngani it didto ha amon it nga chainsaw. Oo, oo, ginpapaaringasa, ano? An mga lata hin condensed milk, fruit cocktail, asya it. Oo, iba-iba an mga kinadaan, ano, marisyo man lahat. Oo, kumbaga maglipayon man la kita hat, bisan kon suga la hat, may-ada naman pinapadagko an music dida hiton kada panimalay. So, mga alternatibo ngan safe pa nga paagi, ano, para hiton pagpaano, ano daw la it, ano, nga kinahanglan mag-aringasa. Pagpaiwas kuno hiton mga negative. Ganun ba yan? Oo. Pagtapo hit tuig. Ta kay nga nadidimalas lugod nauutdan, ano? Yun lang. Oo, di ba? Imbis nga iwas, ano, hiton, ano ini, mga siring pa man, mga tuluohan, ano, nga siring pa para magin prosperous. Damo lain. May-ada man hit, di ba, it nga mga ginaandam didi hit lamesa, Dayan, nagaandam ka hit hin mga something round. Oo, oo. Pero danay di na kukumpleto. Di na, oo. Pero it nga, kuan, 12 ba yan? Oo, 12. Oo, may-ada man it bugas, binubutngan dida, may-ada mga money. Prosperity bowl, asya tawag, ate. Kun ano-ano la, ano. Kumbaga, mga pamahiin gad la it hiya, di madama kuno it maano. Basta, siyempre, inuupdan da man it hit gawa. Oo, magbinutang ka daw la hit, tapos subya, ano, the whole year. Malitaw, ano. Sige la. Anyway, damo it hit mga natuo. May-ada da man hit mawara, basta okay la it at kasingkasing, ano, ada iton positive. Ngan, siyempre, inuupdan hin pag-ampo ngan pagsarig. Anyway, mga turutot yana it mga kabataan, asya na may tano iton kinabag-o. Ngan iba-iba. Ngan may-ada man hit nakit-an ko an kanan Department of Trade and Industry, nagpagawas hira da man hin listahan hadton mga legit, oo, an mga igintutugot la, ano, nga klase hin mga fireworks. Ngan it iba da man hit nga mga lugar, nga mga kabaranggayan, may-ada hira common nga lugar kun diin nagkakamay-ada hin fireworks, ano, nga iton la nga safe para didto na la magkukulaw. Di ba, kun may-ada mga it iba mga kaguriba, mga okasyon, nagkakamay-ada hin fireworks display. Depende, ano, kun ano iton plano hiton local government unit. Basta an importante, kinahanglan magin safe, talwas, ano, iton gagamiton nga mga paaringasa, siring pa man, ano, mga pailaw, mga pasuna, pagpangiras, ano, depende kun it iba ba, napalit pa it didto ha higrayo nga mga lugar, ano. Dinhi naman ha aton, sige iton, ano ini, iton libot, monitoring hiton taga Bureau of Fire Protection ngan PNP, didi hiton common, ano, nga baligyaan hiton mga fireworks didi ha Baybay Boulevard. Adto it hiya didto. Kada adlaw, na-roving iton taga PNP ngan taga Bureau of Fire Protection para pagsiguro nga masunod hira, ano, hiton mga aludaydayan hiton pagbabaligya. Kasumpay hini dayan, sige daw, diri la anay, Coach Yufem, an akon balita kay buwas ko pa it, ano, didi la anay hadton kampanya han ESPH, Eastern Samar Provincial Hospital, pinaagi siyempre kan Doc Jessica Sabalberino, iton aton ESPH chief, ngan siyempre kanan kabug-osan na hiton province of Eastern Samar. Adi adton Iwas sa Paputok campaign hiton ESPH, aton pamatian ngan pagkulwan naton adton aton mga ka-live stream. Tuwing sasapit ang bagong taon, masaya ang lahat. May saya, may ingay, may salubong. Pero bawat putok, may kapalit. Bilang health worker ng ESPH, taon-taon naming nakikita ang parehong sugat, katulad ng sunog na kamay, nasirang mata, putol na daliri, lahat ito pwedeng iwasan. Di kailangan ng paputok para maging masaya. May ligtas na paraan para salubungin ang bagong taon. Sa halip, gumamit ng alternatibong paingay at pailaw tulad ng torotot, tambol, ilaw, at iba pang ligtas na paraan ng pagsalubong ng bagong taon. Ngayong bagong taon, piliin ang kaligtasan. Makiisa sa Iwas Paputok. Alright, so, amo adto dayan, ano, an Iwas Paputok campaign hiton Eastern Samar Provincial Hospital. Again, thank you ha, Doc Jessica Sabalbarino. Ngadi naman kita dayan, halipot la in, ano, adto na kanan kakulop ini, December 29, Ligtas sa Christmas Bulletin number 8, hiton DOH Region 8, nahitala ini, ano, nga kabug-osan nga kaso han firework-related injuries, FWRI, may-ada walo. Pero diri sugad han una, ano, han una specific, may-ada hadto kon diin it nga mga lugar an walo. Pero yana, diri dida naka-indicate, ano, dida hadton ira panawagan or pahibaro hadton DOH Eastern Visayas, eight cases hin firework-related injuries. Baa, an pinakadamo, bisan dinhi ha aton, nasiring hi Doc Jessica, iton mga iginkakada ha ER nga mga road traffic, ano, nga mga injuries, nga mga vehicular accident. Damo liwat dinhi ha aton ha Eastern Samar. Although mapagawas hira, ano, anytime today hadton datos. It ngada la it ha SPH, diri tupod ngadi hiton private, ano, nga hospital, like hiton Borongan doctors. Imagine, ha bug-os nga Region 8, may-ada 393 road traffic and other injuries. Ngan may-ada naman, dida man iton related ngada hiton mga pagkaon, 141 non-communicable diseases. Kakulop la in December 29. Dida hini nga firework-related injuries, tag-usa an kaso tikang hini nga mga sparklers. Baa, may-ada man, ano, labi na ini nga mga kabataan. Ngan kwitis, may-ada. May-ada man an lantaka, duha. May-ada man whistle bomb nga usa. Samtang tulo naman an kaso, an diri mahibaroan kon ano nga klase, ano, hin mga paburuthon nga nagpapabilin nga pinakahataas adton nahipatik nga insidente yana nga holiday season, ano, han ira monitoring, 421 han road traffic ngan iba pa nga injuries, 191 naman an mga non-communicable diseases. Ano ini nga mga non-communicable? Adton hypertension, an stroke, ngan iba pa nga sakit nga susumpay, ano, hiton sobra nga pagkinaon ngan pag-inom. Salit amo la gihap, ano, iton panawagan hiton DOH Eastern Visayas ngada hiton publiko, maghirot talaga kita yana nga antibisperas na, ano, hiton bag-o nga tuig. Ngan iginpapasabot gihapon hiton ahensya an importansya hiton disiplina hiton aton pagkakaon. Number one talaga iton. Kinahanglan healthy lifestyle. An mga pag-iinom dida, paggamit hin mga paburuthon, ngan syempre para malikayan iton mga aksidente, ano, ha kadalanan, safe nga pagbibiyahe. So, upod ini, ano, hiton ira kampanya nga hashtag Ligtas Christmas 2025. Alright, so dayan, amo la anay, no, iton aton maipapahat nga balita, tikang didi ha field, Ate Pen Pumida nagre-report. Happy New Year, everyone. Back to base. Damo nga salamat, Ate Pen Pumida, hadton imo ginpahat nga balita, update, ano? Ligtas Christmas Campaign 2025, tikang hiton aton dinhi naman ha Eastern Samar Provincial Hospital, ano? Iwas paputok, kampanya Iwas Paputok Sangkay. Gamit na la kita dun mga alternatibo nga mga, ano ini, mga pailaw. O iton nga mga pamparisyo. Pamparibhag. Para iwas, ano, safe ta ngan talwas nga ma-celebrate iton pagtapo hiton bag-o nga tuig. Ngan sugad man aton latest update, ano, may pag-isumpay hiton Ligtas Christmas Bulletin gihapon from the Department of Health Eastern Visayas. Ano ba iton ihap na, ano? Ano ba iton ihap han latest nga mga cases? Ano, may pag-isumpay hiton pagtagapaburuthon, non-communicable diseases ngan road incidents or road crashes. Yan, damo nga salamat, Ate Pen. Report ni Ate nagdara oras, 32 minutos na nakalabay ha alas 9. May-ada ta yana binabantayan nga activity hiton aton presidente. Ayan, President Ferdinand R. Marcos Jr. ngan First Family, the First Family, inangunguna hiton pamaskong handog mula sa Pangulo. At ginbubuhat naman ini didto hiton open air auditorium ha Rizal Park, City of Manila, yana nga adlaw. Pamaskong handog mula sa Pangulo, uy, damo iton mga, ano hiya, na-attender, ano, attendees hini nga pamaskong handog. Syempre, kay pamasko, handog, yadto hin mga panregalo. Kahit papaano, yung ating pagsasama na napakatagal na ay hindi naman napapatid at patuloy pa tayong nagkakaisa, patuloy pa tayong nagkikita, patuloy pa tayo na at least once in a while, eh, nagsasama pa tayo. At makilala ko ulit at pasalamat ako ulit sa inyo, sa inyong naging tulong, sa inyong naging suporta, hindi lamang sa nakaraang halalan, kung hindi sa mga nakalipas na halalan. At kayo ang laging nandiyan at lagi kong naaasahan na kahit saan ako pumunta, ay nandiyan yung grupo na yan, pulang-pula at malakas ang sigaw. At hindi umaalis hanggang tuhod na yung tubig. At 4 na araw na, 4 na oras nang nakabilad sa araw, hindi pa rin umaalis. Yan ang firm. Maraming salamat sa inyong lahat. Sinama ko na si Chorme kasi para ipakilala sa inyo, eh, kasama naman talaga natin ito sa lahat ng ating mga lakad. Alam nyo, alam mo, Mayor, itong mga ito, kahit saan lupalop, kahit saan ka pumunta sa Pilipinas, pag nagkakampanya kami, may grupong ganito, pula. At saka totoo, suot-suot yung t-shirt nila na firm. Yung picture ng mother ko. Andiyan lagi, laging naging malapit sa puso. Kaya naman, eh, hindi ko po kayo makakalimutan. At dahil, para naman, meron tayong kaunting salo-salo, meron po tayong kaunting hinanda na pamaskong handog. Galing po sa amin. Galing po sa First Family. Galing po kay First Lady Lisa. Ito si, hindi na Congressman Sandro, Majority Floor Leader na ito, sikat na ito. At saka yung dalawang anak ko, si Simon at saka si Vincent. Ay, para makilala nila kung sino talaga ang kaibigan ng mga Marcos, itong grupo ng firm. Kaya kay Counter, siguro magsayaw muna tayo, kaunting pasaya. At mukhang magkakabunutan mamaya, siguro. At sikat na yung premyo natin ngayon, eh. Dati, mga small time lang yung premyo natin ngayon. Medyo maganda-ganda na yung mga prize. Kaya, asahan po ninyo na kahit hindi tayo nagkikita, kahit hindi tayo nagsasama, kahit hindi tayo nag-uusap, at sa television na lang tayo nagkikita, asahan po ninyo na sa puso ng pamilya Marcos mula po sa mother ko, si Imelda, po, sa First Lady, sa lahat po ng aking pamilya, Hindi lamang ng first family, kung hindi yung buong pamilyang Marcos po, asahan po ninyo na sa puso ng lahat ng Marcos ay may lugar na hindi mawawala. At pag binuksan po yan, makikita po ng mga doktor, may nakasulat doon, "Firm." Kaya maraming, maraming salamat sa inyong tulong. Hindi ko po masusuklian ang inyong napakagandang loob na ipinakita sa amin sa ilang taon na, siguro labis na sa isang dekada na tayo'y nagsasama. Asahan po ninyo, at hindi po kami nakakakalimot. Lagi kayo'y nasa isip namin at mas mahalaga, lagi kayo ay nasa puso namin. Maraming, maraming salamat. Merry Christmas! Happy New Year! Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Amo ito sangkay mensahe ito naton presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr. Siyempre, kaupod adto an first family, dida adto nira panguna hin pamaskong handog mula sa Pangulo. Didto ini ha open air auditorium, Rizal Park, City of Manila. Siyempre, ato gihapon hi Mayor, City Mayor Isko Moreno. So, yana ini nga adlaw sangkay live na live. Maglipayon adto na, adto na tinambong kay may-ada pamasko tikang kan presidente. Sana all. Amo adton mapapasana all ka na lang, ano, adton mga nakag-attend. Siyempre, adton nahirarani ngadto. Jennifer Gulmatico, good morning. Ate Dayan, maupay nga paghahanda sa New Year. Ngan siyempre, countdown. Oh, usually, ano, damo ito nagka-countdown pag 31 hiton gabii. So, kasagaran, halos ngatanan nagka-countdown. Pagka-countdown in, ano ini hiya, durungan naman, ano, adton mga pamparisyo. Adton mga paburuthon na. Ay, balitaw, ano, kampanya kontra paputok, ano, ginsusumat pala kanina ni Ate Pen. Gikan hiton aton chief hiton Eastern Samar Provincial Hospital. Doctor Jessica Sabalbarino, adton ira kampanya. Iwas sa paputok. Ngan sugad man iton aton kapulisan gihapon, ano, may-ada hira iwas paputok safety tips. Credit ining information from PRO 8 Bandillo. O, halos puro pareho, ano, pumili ng ligtas na paraan hiton pagdiriwang. Adton mga alternatibo nga paraan, sugad hiton turotot ngan pailaw. Ngan iba pa nga mga pampasigla hiton okasyon. O, nahinumdom kita ito dun na-mention ni Ate Pen, ano, adton mga alternatibo. Ambot kun may-ada pa hit ngada yana. Di ko naman gud masyado nawi-witness, ano? Adto nga may-ada naglilibot didto han amon, naglilibot didto han barangay, nagsasaog hin, adton mga usually nagpakamotor iton hira. Adton iba nira motorsiklo, yana pala or han hadi pa nga naglabay nga mga adlaw, ginkondisyon adto nira motorsiklo nga dadagkeon iton tambutso. Ambot ano iton tawag hit, in-upgrade adton tambutso, it nga super maaringasa talaga. O, di ba na, syempre, iton bawal ngani iton hiya, di ba? Pero may tet mga nababatian, syempre, kapag sugad iton nga okasyon, ina-upgrade iton tambutso iton ira motorsiklo. Pero gintatanggal, katima hiton New Year. O, nga gidadagkoi talaga. At the same time, may-ada naman ginsasaog nga mga lata o kun ano pa man nga mas nakakapagpaaringasa pa. Yana, mas maupay ito na para iwas iton aksidente ngan, syempre, adton threat hiton sunog, ano, kay iton mga paburuthon, at risk man iton, prone hiton sugad hit nga klase hin insidente, ano, pagkasunog. O, nakita kita hin mga reports nga mismo, ano, iton himuan or baligyaan hiton mga paburuthon, may-ada mga tendencies pagkasunog. ano iton mga aksidente o kun ano pa man nga insidente. Ngan, siyempre, iwasang magpaputok hiton ano man nga klase hin paburuthon, ano? Harani dida hiton kabablayan, establishmento, sarakyan, or dida hiton mga damo iton tawo. O, siring pa ngani kanina ni Ate Pen nga, di ba may-ada iton mga designated nga mga areas kun diin nagpapabuto la hin fireworks. May-ada specific areas dida hiton lugar, barangay, kun hain la pupwede magpabuto hiton fireworks or hiton fireworks display. Para maiwasan nga magkamay-ada hin injuries, ano, ngada hiton aton igkasitawo. And of course, magin attentive kita hiton aton mga chikitings, ano, nga diri la babasta-basta pababay-an nga mag-iinuyas iton bata hin bisan ano nga klase hin paburuthon. May-ada nim napalit nga paburuthon, dapat ihipod, ano, kay unina dara iton curiosity iton aton mga chikitings. Ano ba ini nga, ano daw la ini nga pinalit ni tatay? Di ba iton insidente, diri man madagkutan iton insidente nga makonsumo niya, ano ba, dara it curiosity, igtimo. Especially iton mga very young pa talaga, adton aton mga toddlers. Pero bisan ngani mga 5 years old na, dara iton curiosity, amo la gihapon naman it nahinanabo. Especially iton mga gudti nga mga paburuthon, ano, sugad hiton luces. Make sure ta nga iton aton mga katigurangan kag anak in nakabantay, ano, han ngatanan nga mga aktibidad hiton aton nga chikitings para maiwasan iton aksidente. And of course, sangkay sumunod hiton mga ordinances hiton aton nga local government, ano, kasumpay hiton paggamit hiton mga paburuthon. Ngan makipagsumpayan ngada hiton pinakahirani nga istasyon hiton pulis kon may-ada naton makita nga illegal nga pagbaligya o illegal nga bentahan hiton paburuthon. Ngan syempre, dayon mag-report, ano, kon may-ada kita mga, kon ano pa man ang aton makita nga illegal, ano, illegal nga mga ginbubuhat or nagbabaligya na gamit hiton mga ipinagbabawal nga mga paburuthon. And sangkay adi may ta nakarawat hin senyales tikang ha field, tikang kan Ate Daisy. May-ada gihapon ni siya share, Ate Daisy, kalawan ta anay iton mga photos. Yan, sinyas na la ko, Chief, Coach, hiton, kon aada ha linya telepono hi Ate Daisy, ano? May pakisumpay ini hadton assessment ngan planning year-end party hadton RAGPTD. Hadton aton kapulisan. Anyway, sangkay, samtang waray pa Ate Daisy, ano, good morning from Sana All. Sana All. Shout out didi, Surider Toda from Sana All. Thank you. Thank you so much, Sana All. Mapapa-sana all ka na la talaga. Ayan, hello ngada hiton Esu Rider Toda. Aton mga biyahero, biyahero, drivers. Kumusta, ano? Kumusta iton pangita yana nga holiday season? Balita, ano, pagsugad hini, kay mamanhuro hataas iton ira kita compare hiton usual nga adlaw. Aw, hi Kuya ngay-an. Hi Kuya man ngay-an nga dito na aton, Kuya Ero ngay-an, ano, nga dito na aton istasyon. Sana all na ngay-an iton iya Facebook name. O ano, kasi yana nga holiday season talaga iton aton mga parag-, ay, okay na, ada na hi Ate Daisy. Ayan, ada linya telepono, karawaton ta report, matikang kan Ate Daisy Lalosa Belizar. Pilipinas Report. Ate Daisy, good morning. Liwat iton aton mga tigpamati, ano, ngan sugad man viewers iton programa Sumat Istihanon pan December 30 nga edisyon, Rizal Day. Holiday la gihap nira. Oo. Pero balitaw, ano, hi kita, padayon iton trabaho, kay kailangan da man updated man, ano, iton aton mga tigpamati, iton publiko, bahin iton mga panhitabo dinhi ha aton dapit, iton bug-os nga Pilipinas, bisan pa ngani hiton kalibutan dayan, ano, para aram naton, ano, iton, siring ba, latest, bisan kon kadak-an nakabakasyon. So, ha pagkayanan aton siyahan, ano, nga nahibaroan, nanguna iton aton Pangulo hadton pagtigaman, ano, hit Rizal Day yana nga adlaw. Parehas man gihapon iton aton report dayan tikang ha Pro 8, kasumpay ini han akon gin-atenderan kakulop nga adlaw, ano, nga importante nga aktibidad para hadton regional advisors han Police Transformation and Development o ini nga RAGPT, the Regional Advisory Group for Police Transformation and Development, nga grupo ini dayan, ano, tikang hiton magkaiba-iba nga sektor. For example, an didi ha aton, hi kita, hi ako nagrepresenta didi hiton kanan media sector, hi kami nga Sir Dalmacio Grafil. Iton publisher ini hiya hiton kuan, latest Samar Daily Express. Tapos, iton iba pa nga sector nga na-represent, kung kay ano nga kailangan ba hiton advisor, ano, hiton PNP, dinhi naman ha aton nga rehiyon, it iba tikang ini hiton mga non-government organization gihapon, tikang hiton magkaiba-iba nga ahensya hiton gobyerno, for example, iton regional director hiton DPWH, sa miyembro, pati na iton regional director daman hiton kuan, hiton Department of Tourism. Ano, miyembro daman hini, tapos tikang didi hiton business sector, tikang hiton religious sector. Kay ini nga grupo, amo ini iton kuan, amo ini iton naghahatag hin mga strategic advice, labi na nga iton Police Regional Office 8, amo in na-undergo daman hiton tinatawag nga transformation program dayan. Di ba, nabati ka iton tinatawag nga Patrol Plan 2030. So, ha pagkayana, iton Pro 8, masulod ha institutionalization stage, iton final stage hiton Pro 8 transformation program. So, kailangan da daman nga maghimo hin mga kaangayan nga pitad iton Pro 8, tapos kaupod iton mga advisor, ha paggiya hiton mga advisor para maabot nira ano ba iton panuyo hini nga transformation program hiton PNP para makahatag hin mas epektibo, episyente, matatapuran nga serbisyo tikang naman hiton mga otoridad para hi kita nga mga molupyo, hi kita gihapon iton ma-benefit. Ano iton ba nga mahimyang nga aton pag-ukoy dida hiton aton tagsa-tagsa nga mga komunidad, nga kon diin mahimo liwat iton aton mga komunidad nga conducive para hiton development, ano, ngan iba pa. So, kakulop nga adlaw, nanguna, ano, ha nasabi nga meeting, amo mismo aton regional director, ngan siyempre aton chairman han RAGPTD. So, dida hi kuan, Police Regional Director, Police Brigadier General Jason L. Capoy, ngan sugad man hi Doc Ronald Madera hiton Eastern Visayas State University nga amo iton nagpapabilin yana nga chairman, ano, hiton RAGPTD. So, dida hadton assessment han RAGPTD 8, ano, gin-congratulate liwat ini adton tiagi hadton Pro 8, nga kon diin padayon iton ginadudumara nga mga pitad, ano, para masiguro iton kahimyangan, mamintinar iton kahimyangan dinhi hiton aton probinsya, maatuhan iton kriminalidad, ngan sugad man adton paningkamot, ano, nga mas mapaupay pa talaga iton serbisyo hiton aton mga otoridad ngada naman hiton publiko. So, dida han meeting, year-end kasi hiya nga meeting dayan, ano, at the same time, assessment and planning, ngan gindumhara ngay-an didto ini ha Camp Ruperto Kangleon, dida hin ira usa nga area, receiving area. Ngan pira hadton mga members amo in naka-attender, some da man in waray, dara kay may-ada da man mga gig-importante hi ano nga mga prior nga mga appointment. Pero habot nga hini, nagin malangpuson ngan usa hadton mga gintalakay dida iton pagsulod ha institutionalization stage. Karuyag sidngon andamon iton ngatanan nga police provincial offices hiton bug-os nga region, ngan sugad man iton mga CPS, down ngan iton mga municipal police station, hiton evaluation, ano, hiton urhi nga pitad hiton PNP Patrol Plan 2030. Kay ipapailarom ha evaluation iton Pro 8, dida hiton maabot nga December, July 2026. So, ini in haros, kuan na ini ngani, baga hit apot na ini, ano, nga preparasyon, pero maiha naman nga nag-inandam ini adton Pro 8. So, diri mag-iya pa iton ba pag-update na la ini hiton mga data nga kaulangan, ano, nga magtitikang hiton tagsa-tagsa nga mga municipal police station, tikang hiton bug-os nga Region 8, ngan tikang hiton mga PPOs, ano, para ma-compile, ano, ngan makuha dida adton mga pitad, mga transformation programs nga iginpatuman ha ilarom hadton Pro 8. So, dungan na la daman kakulop nga adlaw dayan adton pagpahamtang daman hin appreciation hadton regional director, ano, nga daton services hadton mga miyembro han RAGP TD kay iton serbisyo hiton nga mga advisors, in libre la iton hiya dayan, ano, waray hiton mga sinisiring nga honorarium, kundi hukas ha kasingkasing, komo kaparte hiton komunidad, kada usa ha aton, may-ada kita daman papel nga dapat gampanan. So, hi kita, komo miyembro hiton media, dako iton aton daman pwede mahimo nga contribution, ano, ngada hiton PNP para makab-ot iton ira ginhihingita nga transformasyon ha sakob mismo hiton organisasyon. Ngan aton dida nahisabtan nga iginpresentar daman kasi kakulop ni Regional Director Kapoy adton pira nga mga nagin accomplishment, bisan la tikang dida hadton iya pagpamuno. Kay bag-o pa la iton aton Regional Director, pira pa la ini hiya ka bulan dayan, pero iya gin-mention dida nga hi kita, iya igindadasig nga una, adton Region 8, adton nagin haros first responder han Cebu, han makuan, han maigo, ano, han linog, no? Pinakauna nga nagpadara hin mga contingents para makabulig, ano, dida hadton disaster response, nga hin recovery didto naman ha probinsya han Cebu. Ngan pati na daman, dida na han matara daman hira hin bagyo. So, bisan kun hi kita daman, somehow affected kita, may-ada liwat mga contingents. Karuyag sidngon nga iton Pro 8, diri naglilimit hiton iya serbisyo within hiton aton rehiyon. Ano, kundi nanginginano gihapon hiton mga dapig nga mga rehiyon nga nagkikinahanglan daman hiton serbisyo hiton PNP. Ngan usa pa dida nga gin-mention, la kon aada naton aton mga video dayan, aton ipabati, may-ada pa ba kita? Bisan la an usa. Oo. Kasamang Eufem Alayon. Oo, aton iba probably kuwat na. Bisan foreign national, di ba? Pampanga, naka-pick up. Number one, gusto ko lang po i-share, although it is available online, tayo po yung the only region na nagpadala po ng PNP component sa Region 7 right after ng earthquake. We are the only PNP unit na nag-respond. And dahil malas yung Region 7 talaga, yung Typhoon Tino, although very busy po yung mga local units natin dito for the rescue operations, nagpadala din po tayo ng contingent doon sa Region 7. Ito po yung activity. Kaya ito yung vice mayor po sa lugar ko, Ivy Durano. Grabing pasalamat. Kung hindi po natin na-anticipate talaga yung typhoon, dahil hindi pa sila gaanong sanay, unlike us, dahil nung Yolanda kasi, at on my own personal experience din po, right after ng Typhoon Odette, 2 weeks din po nawala yung communications ng Region 7, kasi taga-Cebu po ako. Kaya bago tumama po yung Typhoon Tino, nagpatawid na po ako ng isang unit ng Starlink. Kaya tayo po yung nakapag-inform sa Camp Crame as to the extent of the disaster, na lahat pala from Mandaue going north, wala talagang communication yung PNP units ng Region 7. Lucky for them na i-ano po natin, advance po yung Starlink, naka-preposition na po. Plus yung isang team ko po ng PNP. Kaya tayo yung parang savior. So, a day after, yung component ng PNP, yung rescue, rehab, lahat-lahat. Dahil holiday season ngayon, all over Region 8, may initiative yung Mobile Forces Company, battalions, and even the smallest MPS. Gift-giving activity. PIO, even nagkaroon din tayo ng sariling gift-giving. Ito, appreciated ko 'to. A proponent or pioneer dito si dating Chief PNP Romel Marbel Damayang Otso. Nag-address po ito doon sa mga, may mga patient po kasi yung Region 8, active PNP member na kailangan talaga ng kalinga or tulong. Kasi naka stage 1, 2, 3 cancer na. Monthly, nag-ano yung PNP ng 5K yata. 10K, 10K. Kaya nung isang araw, dahil ako, hindi ko po ugali talaga humarap pagka nagbibigay. Paki-flash nung ano, nung visit. Doon sa Alright. So, Dayan, pira la ini, ano, hadton mga iginadadasig naman, ano, hadton na Pro 8 in terms naman hadton na ira naman na accomplishment, ano, adton pira, probably buwas na la ngahaw, ano, didi hiton aton programa Sumat Histiyanon, dara kay kulang na kita hiton na oras. Ngan, ngani, Dayan, ha bahin naman hiton pagtaga, ayan, an tiarabot naman nga New Year, ano? Iton Pro 8, may-ada nira mga pwersa tikang hiton mga mobile forces, ano? Damo man ini mga mobile battalion, may-ada mobile company hiton PNP. Amo in, iton ira naman prioridad, adton pag-secure naman didi hiton aton mga kakalsadahan. Para liwat usa dida, para siring pa safe, ano, iton aton mga biyahero. Pagkatapos naman, para ma-prevent naman iton nga mga hataas nga aksidente, disgrasya, dida hiton kakalsadahan. So, asya ini iton gusto naman tutukan hiton aton regional director kay parehas gihapon dinhi ha aton, ano, nga kun diin an iton data haros na-triple ata an pira adto ka bulan, ano, han yana nga 2025, an kadamuon hadton disgrasya kalsada kun ikukumpara naman hadton last year. So, usa nga pitad dida hiton na Pro 8 nga magpakalat naman hin mga kapulisan naman, ano, didi naman hiton mga kakalsadahan para magbantay pag siring pa. Tapos, may-ada naman mga iginpapatuman nga sort of seminar, kaupod naman hiton LTO, upod naman hiton Rugby TD, ano, Rugby TD, bahin hiton nga mga safety, ano, didi naman hiton kakalsadahan. May-ada hini mga programs yana nga ginadudumara. So, pira la ini hadton iya mga na-tackle. And then, Dayan, an usa ko naman dida nga na-appreciate, ano, hit aton na bag-o nga regional director kay namamati naman hiya, ano, kinikilawan talaga niya iton sitwasyon hiton iya mga tawhan, just like kunta han usa nga pulis nga may-ada na nga naka-assign dinhi ha aton, in iya ginkuan, iya ginpagbigyan an kahilingan nga ma-transfer ngadto han iya region nga mahirani hiton pamilya. So, nasiring hi RD Kapoy nga diri hiya kuan, diri hiya nabubuog bisan maibanan iton iya tawhan dinhi, basta iton usa nga pulis makahatag hin mas maupay nga serbisyo. Ngan iya kinikitaan, magigin mas effective iton pulis kun harani hiton iya pamilya. Nga hin usa naman nga iya gin-mention, ano, nga hiunong hin applicant nga dara kay dapat pipirmahan niya iton ngani nga mga bag-o nga mga recruit. Tapos naman, nahibaluntod, dara kay nakadto pa man hiya ha Manila. Tapos may-ada dida usa nga applicant nga kon diri niya mapirmahan, ano, dida an kanan pag-oath-taking ngani hiton nga bag-o nga mga police recruit, pag diri niya mapirmahan, diri niya mapa-take oath hiton nga adlaw, iton ngani nga madi-DQ hiya, pero qualified na hiya, sige na niya pag-in-applyan. Basta gintagan ito hin special nga oath-taking para la iton nga, kuan, iton nga applicant, ano, makasulod dida ha PNP organization, naghangyo iton ha iya. So, pinagbigyan. Ganun ba? Iton ba nga may-ada human touch dida iton leadership, ano, nga diri masiring hala kay usa ini balaod, sugay, tapos dira kay nabaluntod, pabay-i na la it kunta na adto, ano, kay kun ha baga ma-lapse na adton kanan na age requirement, kun diri adto niya mapirmahan. Kay gi-eksakto hiupod iton nga usa nga applicant, ano, usa nga police recruit, dida na hadton mga ma-take oath, dida hiton nga particular nga day. Kaya la nahibaluntod, dara hin activity. So, an binuhat na la ni RD yun, ginpa-advance siya para diri hiya ma-DQ, ano? Ngan iya naman paglaom nga, siyempre, sana kuno magin maupay hiya nga kontribusyon, ano, dako iton iya mahimo nga contribution ngada hiton PNP organization ha iya na pagsulod dida hiton na PNP. So, dayan, para naman magin marisyo an amon activity kakulop nga adlaw sa kapagkatapos hadton meeting, ano, nga kon diin iyon nag-aandam para hiton institutionalization stage, nagkamay-ada liwat kami hin marisyo nga Christmas party at the same time didto. Ano, baga hit nagin mga kabataan. Dara mga parlor games, may initiated naman hadton mga taga-RPSMU. So, nagsiserbi nga secretary hiton mga adviser, ano, para ha pagplastar, paggiya hiton Pro 8 dida hiton nga transformation program. So, dayan, amo ini aton balita yana nga oras. Para han Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga salamat, Ate Daisy Lalosa Belizar, hadton imo ginpahatag nga balita, ano? An gintambungan ni Ate nga Regional Advisory Group Police Transformation Development or RAG PTD Year-End Planning and Assessment. Ano, mga updates tikang hiton Police Regional Office 8, adto nira mga activities, accomplishments, sugad man recognition hadto nga mga regional advisors, stakeholders, ngan partners. Didto ini ha Camp Cagleon, ano, didto ha Tacloban. Damo nga salamat, Ate Daisy Lalosa Belizar. Nagdara oras, 4 minutos na nakalabay ha alas 10 sangkay. Ug dinhi naton tinitiklop an aton pan-Marites nga edisyon naton Sumat Estehanon program. Once again, damo nga salamat hadto na aton news contributors tikang ha field, Ate Pen Pumida and Ate Daisy Lalosa Belizar. An ngaran hito nga bug-os nga person, DYS team, amon station manager, Ate Ruth Abunda, Chief Texter Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy. Ngan an akon kabakyang didi master control, Coach Sir Eufem Buna Jr. Ate Dian Camplon, adto niyo nakaupod. Buwas nga haw sangkay, ha pareho nga oras ngan istasyon, dinhi la aton taramdan, Sumat Estehanon. Bye-bye and God bless. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.